Jirkendeng Police Station ke parlo Jirkendeng pen ke emkriner kep mukoilum outpost adung Umkhermi rongalong kedamtang pai ni phai thom kebre serni kangsam ingting rim por phai trok sia por malom Umkhermi sorkari gangbura Khorsing Millik arit along kachoya Hanso pang thek the odlang no Chomang atum phupilap Hanso ki phupi chot kalisi rit kache hona manduta me kai pi tekang choksi pangjir pitanglo Bangso mandu along kido phole phukok pen chenglok pe choi pustami me chopon edlo pusi Khorsing Millik pen nang pachini don Khorsing Millik dak ne dike Umkhermi arong di hex tame ni lalta evidence tame ni dak sorkari gambrai glo sia tumi pai chiklu ni phai thong kebrai si ki siar ni glo pai chiklu ke sa la bangso ni tame masih aprang sigi nang tu manam ya kiru pipar kilo dak na kumbi the kapo masih nili atum ni sunita meneli tum ladak kam siklem bo hila ane we tum dak pengadam bai pro posa hem thang hem sidam lo anpen ke bai pro pia por malom ke thot dak ni tumrong so ada sumara tum okapar hidam penang chuwa hula tum get dak me kichu lok lo ke tekang no masih ran tum dak adi manang humri no na Hanso dak et mi dak kichu lok lo nam pang Pinpur dami kedamtang arni pusitami Umkhermi rongalong lamki ge phoson thak non puthot Meghalaya Chomang atum Umkhermi rong anta alang tumalong lelang pusi chematha bomlang lapen long lepena joini kaita Chomang pen karbyang bongkachar bojia phandri rok pusi Khorsing Millik SGB hin pen nang pachini don oi ahok lo la kedamtang ahut ke charmu pasai pasi ke chula election aplang jong kami nang litung kami arjulong lo la jitu rong area adim Chomang atum nang standar lo na unsu ya la bangso din same compromise lo la compromise edo la bangso hu je Hanso kami dak nang ilong lo alang tung kami itulah pula rong area itu arong arada tum itu kecitong tu we heta ladak le trok sima lo malam la nili tuma rong sorkari gambura mandu setane alang di tum la Chomang korti atum jibon ni tum itin pen ake nili tum aphan la Chomang atum apong la nong solong le dim nang bisung bo nasi nili tum ta dak kidu Umkhermi arat mate karbiang long abordar kusita me nili tum la dak pen ke kilometer free po bagdolang karbiang long abordar bang nasi sita me ladak Meghalaya sor ke apong ta kachauri bate kachi bohong ya phan apong nili tum phan nang ribo Lasibang so ahoy alam kia bangki ke isi kachariya tuma hin pen RDP ponsi ahoy along ki thirthiba mon sampado ponse rak nangji kali pulote longle ahoy alam pen ajok anso sesi kachar hojia phan angring thedung dolang puta ningje pon ringti News report KTV News